Okey ya. So ini adalah sambungan untuk contoh tadi untuk variation of parameters ya. Jadi untuk contoh B dengan C dia sama je, step dia sama saja, tapi saya tunjuk je lah step by step dia. Okey. So ini kita ada y double prime plus y equal to tangent x, dan dalam soalan ini dia bagi hint. So bila soalan yang bagi hint ni, kita sepatutnya guna je lah hint untuk dapatkan dia punya apa ni, dia punya answer nanti. Ni hintnya. Okay. So kalau dalam exam kita bagi hint, follow je hint tu, kita tak perlu carilah. Jadi saya pergi laju sikit lah sebab kita dah buat tadi. So pertama sekali kita dapatkan YC kita perlu consider y double prime plus y equal to 0. So ini kita ada m squared plus 1 equal to 0. So kalau kita masuk calculator, kita dapat m equal to I, m equal to negative I. So kita ada YC equal to, okay, untuk ini adalah complex root. Jadi complex root refer homogeneous untuk complex root. So dia dapat YC dengan alpha nya adalah 0, beta nya adalah 1. YC kita adalah A cos X plus B sin X. Okay, jadi di sini kita ada ini adalah Y1, so sin X adalah Y2. Okey, kemudian kita nak dapatkan menggunakan variation of parameters. First kita mesti dapatkan Wronskian ni lah. Wronskian ni adalah determinan y1, y2, y1 prime, y2 prime. So ataupun formula dia adalah y1, y2 prime minus y2, y1 prime lah. So formula determinan saja. Jadi kita ambil dari sinilah kita punya y1 adalah cos X, y2 adalah sin X ya. So y1 prime is differentiate cos adalah negative sin X, then y2 prime differentiate sin is cos X. Jadi macam yang formula ni dia cross kat sini. So y1, y2 prime kita ada dekat sini, y1, y2 prime kita ada cos square X. So ini y2, y1 prime is negative sin square X lah. So negative is positive. So kita ada cos square X plus sin square X. Jangan tinggal macam ni ya, sebab ini kita boleh tukar kepada, kita boleh simplify menggunakan identity trigonometry, di mana ini adalah sama dengan 1. Okey, dah ada Wronskian tu, maksudnya kita dah cukup dia punya info untuk dapatkan U dan juga V. So untuk U kita perlukan A adalah koefisien bagi y double prime ni. So y double prime koefisiennya adalah 1. Koefisiennya adalah 1. Fx tadi tangent kan, tangent X. Apa y1 tadi tak boleh tulis semula. Ini saya tulis sebab nak bagi, sebab nanti saya nak move ke bawah ni, so nanti lupa pula. y2 equal to sin X, satu lagi w equal to 1. Okay, alright. Saya ke bawah. So masuk ini semua kita ada information, kita ada dia punya value di dekat sini. Jadi kita boleh cari U dan juga V. So formula untuk U adalah negatif y1 y2 fx over aw dx. So substitute lah. So negatif y2 tadi apa? y2 sin x sin x. Fx adalah tangent x over aw is 1 w1 1. So saya tak tulis lah dx. So ini sama dengan, ni tak boleh nak integrate ni, jadi saya tukar tangent tu kepada
sin x over tangent x lah, dx. Sin x over tangent x, sin x over cos x dx lah. So ini sama dengan negatif sin squared x over cos x dx. Tukar sin tu kepada identity, 1 minus, tengok apa yang kita boleh, 1 minus cos squared x divide by cos x dx. Jadi ini kalau guna substitution pun tak boleh sebab nanti ada sin tu kita tak boleh nak eliminate. Jadi apa yang kita buat, kita pecahkan saja dia punya apa fraction ni. So kita ada 1 over cos x, satu lagi adalah negatif cos x dx. 1 over cos x adalah negatif secant x minus cos x dx. Alright. Jadi tengok, ini tadi negatif secant x ni tadi dah ada integration of secant x tadi dia dah bagi dalam hin, guna saja. So tak perlu carilah. So negatif ada di luar ni. So ln secant x tadi ada ln secant x plus tangent x dah minus cos x plus E. So ini adalah untuk U. Dan kita pergi kepada V. V kita formulanya adalah integration of y1 fx over aw dx. So y1 adalah cos x, fx adalah tangent x, aw adalah 1, so saya tak tulis lah, dx. So cos x ni, cos x, tangent adalah saya tukar tadi sin x over cos x dx, betul So ini adalah integration of sin x dx. Integration of sin adalah negatif cos x plus b. Okay. Jadi nak habis nak siap sekejap je. Kalau integration dia tak complicated, dia senang je lah. So therefore y kita tadi adalah uy1 plus vy2. So u ni yang panjang tadi ni lah, negatif ln secant x plus tangent x, okay, minus cos x kan, plus a times y1 adalah exponent to x tadi, exponent pula, y1 adalah cos x, mana datang exponent ni, cos x okay, plus v adalah v ni apa tadi, negatif cos negatif cos x plus b times y2 adalah sin. So ok, macam tadi tinggal dekat sini pun dah ok. Tapi kalau tak puas hati boleh sambung terus lah. Kita ada a cos x plus b sin x, ok, dan tulislah the rest tu So tolak ln, saya tulis cos x dulu tolak cos x ln secant x plus tangent x, betul tak? ok, ok,
Okay, sorry ya, mencari itu pun ada salah juga. Ni saya tak nak edit lah. Di mana integration of cos x bukan cos x lah. Integration of cos x adalah sin x. That's why kena tengok sampai habis lah video ni. Kena buat dululah. Kalau nak ni, awak buat dulu dan tengok final answer lah. Sin x. Okay, ini tukar jadi sin x lah. Okay, dah yang lain betul lah. Second x plus tangent x. So ini negatif sin x cos x. Ini juga negatif cos x sin x. So kita dapat dekat sini negatif 2 sin x cos x. Gini pun boleh. Okay, mana-mana satu. So kita move kepada question C. Example C. Example C ni, so cara dia sama. Kita boleh buat cari YC. YC kita perlu consider y double prime minus 3y prime plus 2y equal to 0. So ini kita ada m squared minus 3m plus 2 equal to 0 lah kan. Okay, lepas tu cari dia punya root. So cari dia punya root yang ada tadi. So A adalah 1, B adalah negative 3, dah ada tadi lah, C adalah 2. Okay, so kita dapat x1 adalah 2. Satu lagi, root dia adalah 1. Okay, so kita ada m1 equal to 2, m2 equal to 1. Ni ada, kita ada distinct real root, so ada 2 lah. Jadi kita ada yc equal to a exponent 2x plus b exponent x. Okay, apa y1? This is y1. Apa y2? This is y2. So continue. Okay, sekarang kita nak cari dia punya Wronskian . So w y1 y2 y1 prime y2 prime ini sama dengan y1 y2 prime minus y2 y1 prime lah. Ok, dari sini tadi kita ada y1 equal to exponent to x, y2 equal to exponent x, y1 prime equal to 2 exponent to x, y2 prime equal to exponent x. Ok, then kita crosskan kat sini. So kita ada y1 y2 prime ini adalah exponent 3x, y2 minus y2 y1 prime ini adalah 2 exponent 3x. So kita dapat negatif exponent 3x. Kalau awak bertukar y1 dengan y2 tadi, so mungkin tak dapat negatif kan. Jangan bimbang ya, nanti dia punya final answer dia akan sama. So tak ada apa dekat situ. Okey, jadi dah ada semua ni. Macam biasa saya memang tulis mula lah. So saya ada A tadi sama dengan 1 kan. Dia koefisien bagi y double prime tadi dekat sini 1. Fx dia adalah 1/1 campur eksponen x. Eksponen negatif x. Dan kita ada y1 sama dengan eksponen 2x, y2 eksponen x, w negatif eksponen 3x. Kita guna semua nilai-nilai ni untuk kita substitute ke dalam formula u dan juga v. ok, substitute. So kita buat u dulu lah. U sama dengan negatif y2
fx over AW dx. So y2 tadi adalah negatif, y2 eksponen x fx adalah 1 per 1 plus eksponen negatif x kan. Okey, bahagi dengan AW. So A1 W adalah negatif eksponen 3x dx. Okey, kita potong dekat sini, negatif negatif positif. So kita dapat eksponen negatif 2x divide by 1 plus eksponen negatif x dx. Okey, sampai dekat sini macam mana nak integrate, macam mana dia punya integration. So sini saya pakai substitution dia. Substitution dia ada pelbagai method. So ikut yang awak nak gunalah. Macam saya ambil u sama dengan 1 plus eksponen negatif x. So saya ada du over dx negatif eksponen negatif x, where dx equal to du over negatif eksponen negatif x. Okay, dan substitute ke dalam integration. So saya ada integration saya eksponen negatif 2x divide by u dx. Tadi kita ada du over negatif eksponen negatif x. Betul. Okay, kita tengok integration yang jadi apa. Jadi yang ni kita simplify. So negatif ada negatif letak luar lah. So eksponen negatif x dengan eksponen negatif 2x dengan eksponen negatif x ni dia jadi eksponen negatif x, betul tak? Over u du. Mana pula nak buang eksponen negatif x ni? Kita tengok balik kita punya substitution tadi yang dekat sini. Tengok semula substitution. Okey, pinjamlah set apa yang ada kat sini. Pinjam dekat sini, maksudnya kita tahu okey. So kita tahu dekat sini kita punya eksponen negatif x equal to u minus 1. Balik semula kepada integration kita. Eksponen negatif x ni equal to u minus 1 negatif u minus 1 over u du. So integration ni adalah integration of negatif 1 minus 1 over u. So kita dapat negatif u plus ln u plus a. So u substitute semula, substitute back dia punya u ni. U adalah negatif 1 plus eksponen negatif x plus ln 1 plus eksponen negatif x plus a. Ok, panjang sikit lah. Settle untuk yang u tadi. Kita bagi kepada yang v ya. So v pula formulanya adalah y1 fx over AW dx lah. So y1 tadi eksponen 2x fx 1 over 1 plus eksponen negatif x. Integration ni kadang-kadang kena nak eliminate, kena apa kau kena try and error tengok mana yang boleh kita solve lah. AW negatif eksponen 3x dx. Ok, macam ni. Saya potong yang ni lah. Kalau darab sini nanti kita susah nak integrate je nanti. So saya hapuskan ada negatif kat luar ni. So letak negatif kat sini lah. So yang ni yang tinggal adalah eksponen negatif x over 1 plus eksponen negatif x dx. Betul? Therefore kita buat substitution juga. Actually sama je substitution dengan yang ni. Saya ambil saya ambil u equal to 1 plus eksponen negatif x du over dx equal to negatif eksponen negatif x. So dx equal to du over negatif eksponen negatif x.
Ini cara yang biasa saya gunalah. Kalau awak biasa guna cara lihat saja tahu itu adalah du pun boleh juga, dia sama je ya. Okay, so this is equal to negative exponent negative x over u, dx is du over negative exponent negative x. So boleh eliminate ini, negative negative it become positive. So kita ada integration of 1 over u du. So integration of 1 over u apa? Integration of 1 over u is ln u. So ln u plus b. Substitute back u ni ln 1 plus exponent negative x plus b. Okay, habis tu kita dah dapat u dengan v. Therefore our y is uy1 plus vy2. So u, ini u kita tadi negative 1 plus exponent negative x plus ln 1 plus exponent negative x plus a times y1 tadi adalah exponent to x, betul ya, plus v lah, v ln 1 plus exponent negative x plus b exponent x. So boleh tukar macam yang saya tunjuk tadi lah, nak dapat yc plus something ataupun stay sampai sini sahaja pun ok, tapi saya stop sampai sini lah, awak ubahlah dekat ni, simplify kan. So kita dah habis untuk chapter yang kedua. Jadi saya harap sekiranya ada apa-apa soalan, ada sebarang keraguan dari segi working solution ke atau sebarang pertanyaan, boleh terus kontak saya, jangan tangguh sehingga ke akhir semester baru nak tanya ya. Jadi kita akan masuk chapter yang seterusnya, iaitu chapter Laplace untuk next video ya. So sampai di sini, terima kasih.